Girang. Hah? Gua marah PA. Oh, Bang, sebelumnya maafin saya Bang Ferdi yang minyak babinya yang rombongannya dari Roblong Kemanggisan. Kalau sekiranya kedatangan saya di sini ngurangin lagi di hati saudara-saudara semuanya. Tapi sebelumnya nih Bang pengen awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, anteng-anteng anak keramat rame-rame dorongin peti. Ini hari Bang Ferdi yang minyak babinya rombongannya datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Bang, di sini kalau masalah terima masalah gampang, tapi kalau gue belum tahu apa yang maunya. Nah terus Jadi kalau makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Maksud abang bagaimana? Kalau Bang Ferdi sama rombongan dia datang kemari, gue pengen tahu maksud dan tujuannya, Bang. Waduh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya Bang Ferdi datang kemari. Gue belum tahu dia mau nyari kontrakan kosong apa mau beli kebun di samping. Udah bilang belum sih Dan? Udah dari kemarin. Udah dari kemarin. Udah dibayarin dari Udah. Tanya sama Ferdi ngomongnya sama siapa? Ngomongnya bisa Fer. Sama RT Roni. Ya, sama Meloni apa sangkutnya? Mau bikin BPJS. Bilangin jangan Fer. Bilangin. Bang, bagaimana mau ditelan biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri-duri. Nah kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya, tuh lantaran Pol Indah, Bang Ferdi saya anterin datang kemari. Lantaran siapa lu kan? Itu yang di belakang abang. Oh, jadi lantaran Polinda Bang Ferdi sama rombongan datang kemari. Betul Fer. Tuh, betul. Bang Ferdi emang di Kemanggisan habis perawan di sini lu Ngapain? nyarinya jauh-jauh lagi. Yang demen namanya Ferdi di Kemanggisan banyak, jangan kata nenek-nenek, cabe-cabean doyan sama dia. Jadi lantaran siapa lu kata? Lantaran Polinda tuh. Oh, jadi lantaran Polinda. Iya. Bang Ferdi asal lu tahu aja di sini yang namanya Polinda banyak banyak nih, bukan dia doang yang namanya Polinda. Apa lagi? No, yang di belakang beresin piring namanya Polinda. Yang besok mau mati namanya Polinda. Larang lo. Larang. Anaknya siapa Polinda? Gua nggak tahu. Ada siapa Fer? Asrul Bustami. Oh, abang dengar kaget? Anak juragan gua. Nah, iya kagak salah lagi. Bang, kagak salah lu tanam hari-hari, tapi sayang kagak ada lampunya. Nah, terus? Kagak salah Bang Ferdi yang rombongan datang kemari, tapi sayang nih Polinda udah dia yang punya. Alianto nih, buset. Kalau gue percaya Ji. Gue percaya kalau dia punyanya dia. Lah, lu Hah? tahu. Orang ikan lele makannya kecoa langsung dimakan satu persatu. Kalau dia udah jalan berdua, ya majikan mau pembantu. Jongas, jongas. Iya. Jadi maksud abang Polinda udah ada yang punya. Polinda udah yang punya, balik lagi gue bilang. Orang akad nikahnya kemarin, ya pantas sudah ada yang punya. Akad nikahnya kemarin. Lalu nggak pulang, nggak ada di sini. Ya tahu tuh dia nih mau pulang. Lah. Jadi gimana Fer? Terusin. Terusin. Bang, kalau bang kata abang bilang abang tanam hari-hari kagak ada lampunya, buru-buru kita gantiin. Biar kata tuh Polinda udah nggak punya. Kalau Bang Ferdi demen, siapa yang bisa ngalangin? Waduh. Jadi Bang Ferdi punya niat tetap kagak ngerti, kagak bakal diurungin Bang. Bang, kalau kata anak Roblong Kemanggisan bilang jangankan makhluk yang bernyawa. Wah, kereta segitu panjangnya kalau Bang Ferdi pelet ikut. Tuh. Masih ini Segitu panjangnya kalau dipelet ngikut. Ikut. Ya orang meletnya di stasiun. Lu PA. Jadi tetap kagak ngerti Bang Ferdi. Oh, anak Roblong kalau urusan anak perawan maju terus pantang mundur. Bang, terakhir kali gue bilang sama lu ikan betutu matinya ditusuk dalam kuali lu kudu masak nih. Iya. Di sini punya palang pintu tetap kagak ngizin Bang Ferdi masuk sebelum lu penuhin persyaratannya. Wah, maksud abang kalau mau dapetin Polinda tidak dari sini ada syaratnya. Bang, jangan kata Polinda yang cakep begini, nenek-nenek lu colek berurusan. Oh, ada abang. Nih, Kalau ya orang yang lu colek neneknya dia. Kalau gue percaya kalau nenek-nenek milik dia. Iya. Iya. Bang, iya kalau kata anak Roblong bilang jangan. Kalau kata anak Roblong bilang jangan kata palang pintu, palang kereta tadi subuh Bang Ferdi gigitin. Buset, rayap dia. Kalau emang abang bicaranya begitu sampai di mana Bang Ferdi bakal turutin? Bang Ferdi kepengen turutin. Wah, dia pengen tahu dah. Gak, Bang Ferdi kepengen tahu persyaratannya apa. Iya, dia pengen tahu apaan syaratnya. Bang udah lumping dari Kerawang ke Dipin Mata cari menantu. Iya. Bang Ferdi boleh pasang kuping terang-terang. Nih ada penjagonya Polinda satu persatu. Mantannya Polinda maju. Wah. Iya. Bang, bapak itu tutup lagi lebra lu jalan. Sekarang jago dong gue. Tapi jangan banyak-banyak, kadang nyawer. Tahu? Gua curiga dia ke sana mulu. Bapak settingnya coplot. Loh, Bang Ferdi, bagaimana? Jadi maksud abang main pukul salatnya. Main pukul, abang takut gua balik lagi rombongan Bang Ferdi. Maksud abang suruh pulang. Suruh pulang. Lah kalau masalah main pukul mah Bang Ferdi. Oh, lihat tuh. Oh, tangannya banyak. Jangan ngintip loh. Bang Ferdi sebelum main pukul udah begini. Sebelum main pukul udah begini. Oh, mau nyawer maksud lu? Gas. Wah! Tuh, tuh. Ayo. Tuh berkah insya Allah. Iya. Bang, ikan bawal di pinggir kali abang jual terpaksa Bang Ferdi yang bakal beli. Bintang sawan-awan dihitungin 1001. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan? Nih, Bang Ferdi sendiri yang bakal ngadepin abang satu persatu. Bang Ferdi mau ngadepin satu persatu. Iya. Oh. Yang boleh buat. Ntar yang merahan sama yang biru, ya. Bang Ferdi lu turun. Ayo, turun. Oh, nah. Tuh. Gua ngeluarin jurus nih. Iya. Iya dong. Karate Kid. Udah cukup sih saya buat ntar malam. Iya. Iya, jangan banyak-banyak. Anak gua lu turunin. Nah, Jurusnya mantap. jurusnya mantap. Iya. Pojokan. Ada nih. Iya. Yang pojokan. Pojok mana? Ini artis. Bukan tawara. Tahu berarti. Nih. Lah kayak cucian kotor. Nah, biarlah gua yang turun dah. Ini jatuhnya goceng lagi. Itu kasihan. Bang, ada sambut kudu, ada jalannya, ada buah udah pasti, ada kembang. Iya. Sebelum gua tunjukin kebolehannya, gerakin tangan sebagaimana mestinya. Lu bikin. Ha. Cukup. Siapa mau turun? Hah? Maju bu, maju bu, maju, maju. Lemparin, lemparin kemana? Lemparin. Siapa? Lah, nyanya ada yang latah. Mana dia orangnya? Ya, Maju sini. Jangan begitu, emak gue tuh. Maju, Mak. Aku yang lewat. Ya. Ya. Turun kalau begitu. Lawan. Lawan, tunjuk. Tunjuk lawan, yuk. Nih, Bang Ferdi gue turunin. Jawara dari Minangkabau. Oh. Oh, orang awak, Pak. Iya. Orang awak. Oh, sadaunya awak sama gue. Apa artinya tuh? Gua gak ngerti juga. Makan Mindo sore-sore. Apaan sih, Tan? Lagi beco yang kawin gue diadu mulu. Lu apa mau? Ah, tahu beco kasih gue duit. Apaan? Apa sih Ius lagi? Gaya. Bang, bang, bang. Bisa ngomong. Iya. Lu dapat dari mana jagoan lu? Gorong-gorong, gorong-gorong. Pantes. Ah, gorong-gorong. Pantes begini modelnya. Berapa ya? Masa Allah. Aduh, lu, ini di depan rame, di belakang rame. Gue bingung yang nonton yang mana. Apaan? Jadi lo yang mau ngalangin Bang Ferdi nantinya duduk di persalinan? Main dari pagi, tetep aja lu salah ngomong. Lu kata gue bidan. Bukan bisa ngomong begitu. Masya Allah. Ini tampangnya lucu nih, Pok. Kenapa? Kayak lagunya Nisa Saban. Oh ya wajah lu, hancur. Lucu, hidungnya bulat-bulat kayak tahu tabrakan. Begitu. Iya. Lagu apaan tadi Nisa Saban? Iya. Itu yang lama. Ya, lu yang mana? Yang baru. Mana? Bang! Oh iya. Beli pare harganya 1.000. Ah, Beli pare jangan lu rebus. terus. Lu jaware, muka lu pada berbulu. Ah, Lu jaware sampai kualis gambus. begitu. Iya. Ini ngomong apaan sih ya? Pura-pura budak. Siko ang siko sebantah di kecan muncuang beko. Itu muang ang beko. Awa babuta buata panjang kalau dia. Kantui. Ngomong ah kau. Lu yang orang Padang kagak ngerti, PA. Hei, siko orang bana. Kau bana wang mece. Awan dado piti, abi piti awak. Dentum buang. Ya cepat tiga, cepat tiga, cepat tiga. Edang ngakodok. Lawan awak. Lawan den gadang bana. Seperti baru gadang. Apaan sih? Lu jangan begadang malam-malam. Namanya cember, comberan lu. Biar kata lu punya badan gede, gue punya badan gede. Otot kawat tulang besi. Terus, Lu gigi kawat, tukang selfie. lu badan tadi dabuknya beneran. Lah ngaku. Nyari mau padun. Bantun. Ke Tenabang beli sekuteng daun kelor di atas panci. Cakep. Abang jaso ganteng, muka abang kayak kolor banci. Ya gimana Ben? Pengantin ini seneng banget. Gue begini aja gue udah sedekahan. Gue ganti dah. Bu katanya capek Bet, dia bilang Bet. Mati makan alpukat. Beli permen dia bayar 1.000. Terus. Lu udah berantem, muka lu udah pucat banget. Ah. Pulang dulu sana. Kenapa? Nenek nama Ius. Ah, bego. Pinter. Ini hari gua banyak cerita, gak banyak tanya, kita adu aja punya permainan. Lu ngajakin gua berkelahi. Kayak gitu. Gua aja pukul. Ya. Tes, tes. Os, os. Os, Pak, jadi VIP, Pak. Ya, maaf ya. Sesa. Ses, sesa. Tes, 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 tes. Kayak mundur-mundur. Sempit. Sempit, mundur. Gimana, Pak? Begini, ses, kok aku begini? Hah? Iya, iya makanya lo harus jaga. Tuh, Bet. Tes, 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 tes. Tuh, tuh. Sampai. Begitu. Harus jaga. Ah, sorry, sorry. Tes, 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 tes. Wah. Set. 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 Yes. Tusuk, tusuk. Jangan kamu congcong es. Ini susah juga, Cok. Tuh, udah jatuh, kasih masuk dah. Yuk. Kasih masuk. Buset, Aliando belum turun. Iya, kasih Aliando masuk. belum turun. Siapa lagi? Aliando belum turun. Siapa Aliando? Ini. Ini bukan Aliando, ada Ari. Aliando. Ari Kepet. Tuh, udah. Ya udah suruh masuk pengantin panas. Iya. Iya waktunya makan. Dari tadi aja Bang saya suka berantem. Dia aja nggak ngerti. Kasih masuk. Dia tahu nih orang lapar. Kasih masuk. Suruh masuk. Ngomong deketan udah. Eh, lama kagak denger apa? Ngomong. Juando, Juando. Ngomong. Bang Ferdi. Bang Ferdi. Silakan masuk yuk. Lu ngapain? Lu ngapain? Lu takut. Lu galaknya di palang pintu doang. Sampai depan cewek. Iya. Gimana, Bang? Iya. Ame gue tepak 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 tepak. Gimana mau dapet jodoh? Iya. Itu perempuan banyak tuh. Iya. Cari yang ngongkong. Cah yang ngongkong. Lu ngapa lu? Ini. Ini ngapa nih? Lu ngapain? Lalu takut lawan gua. Bukan ngapa? Emang ngapa? Gua kagak takut sama lu. Ngapa? Gua geli. Kata gua sampah sembarangan banget lu. Lagi jawara begini. Lah mau ngapa lu? Itu ngapa taruh kempel di gigi? Mana kempel? Nah, itu kotak begitu. Nah itu gigi gua monyong. Gigi lompong. Iya. Ngisung pipit. Gua kata kempel injek. Sembarangan banget. Abang mau ngapain? Gua mau nganter Bang Ferry di pelaminan. Siapa mau duduk? Bang Ferry. Dari tadi gua suruh masuk, masuk. Masuk Bang. Hewan. Ini atuh sengke banget. Iya. Gua gimana kurang baik, Mas Ferdi? Iya. Ketawa deh. Gua kira sakit. Malah gua dikencikin mulu. Kan ada anak gua. Aja lu ngapain? Oh begitu? Iya. Jadi kamu balik. Lah kagak mau. Lu nantangin gua. Gua nantangin lu. Lu kagak takut bini lu jadi janda. Wah. Lu baru gua bilang bini lu janda bong-bongan aja. Lu nabok. Kenapa tanggapan gua tuh? Bukan masalah naboknya. Kenapa? Gua babal setan. Diam lu. Lu mau sama dia sama emaknya? Boga emaknya ada stroke. Jalannya gimana jalannya? Jalannya kayak ikan gapi kawin. Iya. Kalau ngayatin gimana ngayatin? Iya. Kayak monyet ngerokok. Iya. Gimana? Lah gimana Jan? Balik pulang. Lah kagak bisa nih hari gua keras. Berarti lu nantangin gua. Gua nantangin lu. Kembang sepatu merah jamur robek satu tolong jahitin. Ya. Lu jago dari Kemanggisan. Nih di kampung gua lu bakal gua habisin. Ada Idrus, ada Idrus. Idrus kalau gak pikirin mantan gua dia. Idrus mantan lu. Iya gua pebel-petan baru ditinggal dia. Setan banget Idrus. Ya. Eh bang, uwe, suara terkibar. Yang benar pantun. Siang-siang suara yang bagus, lantang dan mulia. Iya. Apa? Guru. Cepat. Uwe, suara terkibar. Nah, begitu. Eh muka lu tua, bibi lu jember. Lu ngatain gua Jember. Lalu pantas katain. Pulang bilangin malu, jangan cipokin gua mulu. Lu nggak cuma gua. Oh enggak, malu cipokannya muntekin nanas. Kata dong. Bibirnya pada kasar loh. Pengantin girang banget kalau kata cipokan. Ntar malam kali itu. Iya. Gua halangin. Iya. Karena gue demen juga Melinda. Iya. Gua demen lu. Lu abang jujur banget. Satu sekolahan nih. Siapa? Ini dia satu sekolahan. Sama abang. Siapa yang nganterin? Abang. Emang lu kagak tahu? Siapa? Babanya bukan gua. Kata Linda gini, boleh juga sih bang. Iya. Kata Ferdi gini, setan nih. Iya. Hah? Kita dari jalan ke jalan lama. Lu bukai. Jalan tuh udah pada ngipas, udah lapar. Ada ntar. Ini hadiahnya motor apa mobil? Iya. Jalan, mobil. Mobil yang lu jelek. Apa motor? Mobilan. Ya ngomong aja lagi. Kayak Honda. Gimana tawanya? Namanya siapa? Di atas lu. Oke, Ferdiandot. Bu, cewek jangan ngomong. Ya, mama gua. Siapa? Dah, yuk. Eh, tak. Jangan tendangan dong. Mana tendangan? Bodo amat. Bukan masalah bodo amat, bisul kepecah nih kata. Baru sedang-sedang gue piara dipecahin. Bisul ternyata. Minggiran lah. Iya, ini lah. Sempit lagi. Di mobil, di motor. Dia bilang gini sama gua. Apa katanya? I love you. Cinta kamu. Itu yang ketawa yang jilbab hitam. Oh, kacang dua kelinci. Udah terpleset. Lu masang kuda-kuda benar. Iya. Awas kalau kagak benar. Eh, gua pasang benar. Dak, dak tuh masuk. Lu kan gua bilangin pasang kuda-kuda yang benar. Lah itu gua udah benar. Lu mukulnya kemana? Gua begini tuh. Nah kemarin kosong. Sini kosong. Pintar. Masih dapat aja lu. Ih, lu itu. Cegokan. Sama-sama. Sempit banget. Panggilan Bradut ini. Lebarin apa lebarin? Iya, gue jadi lihat Linda. Iya. Di sini gue bosen lihat dia. Iya. Kita ke warteg. Di sini aja. Kemarin lagi. Biar dah. Katanya mau nyawer, Per. Kacamata aja benerin. Kita habis kali ini ya. Dapat tangan. Dah, stop dulu, Cak. Wah, Cak, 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 Cak. Iya. Cak, Wah, Iya. Curi. Iya. Perkutut. Iya. Jangan ketawa. Jadi suka sama gua. Iya. Jauh. Jauh apa sih? Lubang jarum ngomong aja. Ngomong aja lu Bang. ya. Sini. Lu kalau jatuhin kesonoan dikit. Emang habis itu bannya gua. Cek, cek. Dah. Masih masuk. Ferdi, ini hari penentuan. Penentuan apaan? Ini hari gue jatuh masuk Bang Ferdi. Benar. Ini hari kalau gue jatuh masuk Bang Ferdi, tapi ini hari kalau jawabannya Bang Ferdi jatuh, balik lagi gue bilangin. Oh, tangan orang rebelong. Ayo dah lu. Lawan. Lu jadi jawara lagi Bang Ferdi. Saya bukan jawara, mau nganterin doang nih Bang Ferdi ke dalam. Lu mau balik lagi gue bilang. Kepalang tanggung, Bang. Oh jadi tetap kagak ngerti. Ini hari pekeras apa boleh buat? Bang gue bilangin sama lu ntar malam-malam minggu banyak orang cari hiburan. Ah. Coba-coba lu maju satu rombongan lu gue pepesin ke comberan. Wah, orang kampung lu tuh. Pura-pura. Lagi dibayar lu. Bang, paling enak goreng emping, emping matang taruh atas piring. Iya. Nyari ngomong jangan telamat garing ntar buat angler lu gue bikin suling. Begitu. Bang, nih hari gue gak banyak baca sama lu duit gue pasang dadu pukul tong tong kayu ceremai. Itu gimana? Nih hari dua aja kemudian kita tonton rame-rame. Hai, Hai, Benernya sempit kampung lu. Tahu. Sabarin aja ya. Emang udah bagian. Mau bergerak aja susah ya. Takut potong letak. Ayo. Gimana? Jadi. Nih hari lu mau mukul aku gak mukul. Lu pasang lu pukul. Hei. Hap. Ha. Ah. Hep. Bas. Bas. Makin fokus ya kan. Makanya lu kagak mau ngeles. Hap. Ah. Es. Hep. Es. Bas. Es. Ah. Ini deketan lo. Iris. Maju, Jo. Ayo. Ya, kurang gila maju dia. Ah. Jangan keren. Ya. Hap. Es. Hap. Es. Bas. Bas. Oh. Ini jalanan kagak ada yang jual lagi apa? Oh, salah. Ini ayam manis apa? Ayam cemang. Sembarangan lu. Hap. Gua udah milih dah. Gua babat batang leher lu. Tenang aja, Lin. Sabarin aja, Lin. Posisi gua susah banget. Ah, lu naik di salon. Gua juga lagi nyebuk sih, jalan pantai. Udah lah, emang udah pertahan begini. Yang penting bayaran 1,5 jam. Es. Ah. Ha! Hai! Hai! Bingung. Lu bisa banget. Udah. Bilangnya lebar banget kayak kutangnya gue. Iya, tuh.